Drochaimsir an Gheimhrid, Athru Aera. An teachtan seo caite bhí Seán agus Síle I gcarcar a glár primetime. Ag díadú Athru Aera bhí an chlár. Cheap Síle gur an cheist anchasta. Déanta Seán is méid a dúrú sa chlár. Os is de smíineh an amsir a bhí acu le bliain. Nolig rivision hit sneachta go trom. Bhí brat sneachta chuláit. Bhí an teocht 8 géim bhí bhain an rófhainte agus ahananne préachtaí se bhuacht. An líche sin phléasc ceann na pípaí san áiléir. Bhí an áit fleachbáte. An bhaidin dar gín bégan do bléachar a bloméir. Chosann sé €200 agus chuirse go mór leis an mille áirichas. An fóbhar rivision hit crán chár cheáin agus Síle. Bhí sé na gála gaothaigh an am, bainniu get ufas a hasú, ó aber gur hit Síle I lige, bainniu go leor domaiste gan chár. I ríthe taurí bhí tiltte báistí ar fud na tíre. Bhí lár na carrach a gorcaigh faoi isce, agus go leor títhe agus gnóna fleachbáte. Baulaíonn scéal ráidí chuna lim le clia, mar a raibh go leor caranna sáinithe san isce. Thas is Seán agus Síle ag pléanna ceiste. Bheas Síle bhfuil an éire de garthú mar iadar an dumaiste tá ga dhéanana go chiseal an ózóin. Tá na crapáin air I gleá mar iadar an ardú teochta. Dúirt Seán gur dótha bhfuil ar dimpelach de muil.